Seri 30 menit belajar fisika bersama Profesor Don Quixote, Cahaya dan Bunyi. Penyanyi tenor Italia Enrico Caruso mampu memecahkan gelas kaca dengan suaranya. Gelas itu pecah akibat bunyi, bukan karena disentuh tangan. Pada tahun 1831, di Manchester, Inggris, sekelompok pasukan tentara sedang berbaris melewati jembatan dengan gagah berani. Namun tiba-tiba jembatan itu putus sehingga banyak tentara terluka. Ternyata jembatan itu putus bukan karena dibom atau karena konstruksinya lemah. Jadi apakah penyebabnya? Penyebabnya yaitu karena getaran. Getaran pasukan yang berjalan melewati jembatan yang menghubungkan dua bukit dengan tali atau rantai besi menyebabkan jembatan itu putus. Itu benar-benar terjadi dan bukan suatu kebetulan. Mengapa getaran bisa menyebabkan kaca pecah dan jembatan putus? Getaran adalah seberapa cepat gerak bolak-balik yang terus berulang pada suatu benda. Mari kita kembali ke gelas kaca yang pecah tadi. Suara nyanyian atau derap kaki pasukan tentara mengirimkan suatu getaran ke telinga kita. Tentu saja setiap benda di dunia ini memiliki getarannya masing-masing. Jadi, suatu benda akan ikut bergetar jika memiliki persamaan frekuensi. Gejala ini dinamakan resonansi. Resonansi jugalah yang menyebabkan semua kaca jendela di kota pecah. Suara aneh yang mengerikan itu mengirimkan getaran yang membuat kaca jendela pecah. Jadi kaca bisa pecah karena resonansi bunyi.